Salam, Huriani haholongan itu Tuata Yesus Kristus, horas marita saluhutna, tapasonang marohata, tapuka maparsaurata, dohot tuhata di manogoton, ima pesta perningotan, ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Huriana hinalongan ni Tuhan Yesus Kristus, goklas ni roha do saluhut hala Kristen sadarion. Makalas hon pesta perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua ginjang. Hananaik ni Tuhan Yesus patuguhon pakrimota tu Kristus. Pabuadang portibion ujung ni pardalani akan aporsia di ibana. Alai surgo hasonang ni do ala ni takas do hatindak konota. Hananaik ni Tuhan Yesus pahoton rohata doyasa toktong margogo di bagasan pakirimon pabuan naso ditadikon Yesus akaruasna mangandupi hamaulan lumobi ma pandemi COVID-19 alani di bagasan unduk dohok serep ni roha tapahibul marohata marpasauran tutuhata Yesus ulu balang nagogoi marende mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumopalangit dohot tanon. Amen. Sungorondo di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namo nangirap dohot tau, hundul di habang sakki,
songon ahu namo nangi jala hundul rap dohot damang dihabang sana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, saya pargogoy mahami maka porsay anakmu nasasadai, si Pangulo hami nama naik tu surgo, asa huparrohan haming roha banua ginjang, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik ni dibata di pesta pardingotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion. Imanatar surat di Rom 12 ayat 11. Unang masumuru ringgas ni rohamuna, parton di nagirgir mahamu, oleh hamu matuhani, atong rak mangidugugo mahita di tuhata, lahu mangulahon patik naing. Ale Tuhan dibata, saya pergugoy mahami, mangulahon na umbar tu patik. Amin. Tatopo ti madosata tualupa ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si roha na sumurung, na pungudo hami di jolom, martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham, na gudangido. Nunga manaik ho tu banua ginjang gabi raja ni akaraja asa tuho pamusatan ni pakirimon nami alai si patado tartai rohan nami mambayan akana di portibion gabi pamusatan ni pakirimon nami dang satia hami tuho di sude tik hidoh namasa. Saya sungguli maroha nami, asa mubah roha dohot pangalho nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin.
baga-baga ni ribata tari ngot Tuhan sesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahuba, unak ko mabiar ay ahu do siluluhon ho, nung nga pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasangapon madi ribata na diginjang. Amen. Tani di bata tumpuk di pesta perninggotan hari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Ima Efesus sada ayat 15 sahat roy 20 asa ahu pe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia. Anggiat dilehon di bata ni Tuhan Yesus Kristus, ama dihasangaponi Tuhamuton dihapistaran dohot pangukapon manada ibana. Asa ditanda hamu nang hagogok ni gogona na sumurungi ina tuhita akan na porsia sian pakorhon ni hagogoon na marmuliay. Tuginjang dinasa harajaon dohot huaso nang hagogoon dohot hamulyaon nang tugijang dinasa gowarna tarhatahon dadaholan di hasyanganon dohot do dinarasugot. Ido pamatangna na mangguhi ibana asa guguhon na sa sude di bagasan sa luhut na ima sahat na martua do akan na tumangyon hatan di bata jalan nau peopsa. Amen. Oh
ko maha porsiautai, songon na hinatindak ko ni dongata di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea, nahuba, ido ngala na tumapalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, ima tinuwuni si Maria, na gabi-gabian santuan di porbadia, andorang suka bubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuni silatus, na matetar pajal di mana di hau pinarsila, na tuat di turu, nama naik di surga, yang menibata Jehovah, amanai parguna suku dosani, isi maibana, ngomong sokot tutanon, mangumui hangat na mangunu duat na mate, au porsia di tondi porbadia, jala dong saja hurian badia, hurian itu kana Kristen akan badia, do yang sisanya dosa, oh ngapain, mulak mangusung, do ngapain dosa dosa, amin. Dameni debata na sumurong sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita saluhut na. Horas ma nangaka amanami inanami, ruas ni huria na madohoti live streaming di bagas tabi. Jala di bagas tikyon tutu mamestahon ari hananay ni Tuhatta Yesus Kristus hita topet di bagasan tikyon. Saunari tabuk kama bibelta yanagabe jamita di parsaurata di ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus imana tarsurat di Lukas 24 ayat 44, 1 ayat 50. Lukas 24 ayat 44, 1 ayat 50. Hujahahon matuhita songonon. Jadi ninna ibana mamadok nasida. Onma akahatakku nahu hatahut tuhamu ujurap dope au dohot hamu. Ikut cupang dosa luhutna na tarsurat taringot tu au dipatik ni si Musa. Diaka panurirangi nang di buku Pesalmen. Jadi dibuhai marohani nasida asa dia tusi na tarsurati. Dunginin nama madok nasida songonido tarsuratian manaw na porsuk Kristusi jalahehe siyan namate di ari patuluhon. Jala barita honot tonma marhite-hite guarna hamubaon ni roha
mangalap hasesani dosa tu sude akka bangso. Mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo makati dakoca. Jala surokku ma songgop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang. Alay mian mahamu di hutaon. Paima disolukon hamu hagogoon nasian gijang. Jadi di togion ibana ma nasida ruar tukan Betania. Tungi di paherbang ma tangan nama masu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana. Sirang ma ibana sian nasida. Jala tarhiddat tugijang. Dungi di sobba nasida ma ibana. Jala mulak tuhuta Jerusalem. Marlas ni roha situtu. Jadi toktong mana sida dijoroi. Mamuji-muji debata. Ido anggo sahatna. Muna kadongan saha porosyaon. Di bagasan guari tuhatta Yesus Kristus. Masuk mahita tu ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus. Jala molota parohaon tutu agak songon na biasa-biasa saja dohita mamestahon ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus. Molo Natal ba memang tung masay meria situ tudong. Adong di patupa kamare-mare, dot hiasan-hiasan, dot aksesoris-aksesoris, dot akakado Natal, dot akalan na asing, songoni nang paskape. Tapatupa do akka pencarian telur paska, misalnya tu akada danak sekolah minggu, bahkan somalna memang di hari paska, saya di patupa huria do, pesta parheheo ni akka parupuan. Alai di bagasan tikion hamunak kadongan. Ari hanana ni tuhatta Yesus Kristus. Songon na biasa do tapatupa. Hape sasitong natung masay dalam do. Makna ni ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus. Dia do lapatan ni ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus tutonga-tonga ni hita akana porsea di bagasan tikion. Ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus ima ari hamonangan dung mate jala hehe tuhatta Yesus Kristus di ari patoluhon. Jala dung 40 ari nai manaik ibana tu banua gijang. Lapatan ni ari hananaik tungolu ni na porsia di bagasa tikion adong tolu na parjolo sahali ima hanana ni tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang ima laho paradehon inganan na baru di ngolu ni akka na porsia. Jala taingo doi hamunak kamang do tamunak kenang imana tarsurat di Yohanes 14 ayat 3. Jala lao piau mangarade ingana di hamu sai mulak doa mangalapamu asarap hamu dohot au. Lapatanna iya inganan na taingani si saunari amang dohot tamunak kainang ima inganan parsatokinan. Alai di parade Tuhanido tuhita sada inganan nai baru. Ima inganan ni akka na porsea banua gijang manang jot-jot tabege paradiso. Hananay ni Jesus gabe sada jaminan tuhala na porsea. Lapatan na kiningan molo di parade tuhatta Yesus Kristus inganan ni akana porsea di banua gijang naing mangodol hoddoi tuhi tamang dotamunak kainang
ia keluarga negarata dada holan di Portibion alai diakana persea tu Yesus Kristus ia keluarga negarata ima di surga. Jalai do bana didokon apostel Paulus di Kolose 3 ayat 1 ayat 2. Asa molo nang rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalai hamu ma akana dijangi ay disido Kristus hudul di siamun ni debata. Jalai didok nakin ayat 2 akana dijangi ma paruhau kamu unang maaka na ditanoon. Lapatana marhite hanana ni Jesus Kristus gabesada tongga dasor ni hapor siyaut tadoon patuduhon bahwa Kristus membuktikan dia adalah Allah penguasa surga. Dia do lapatan ni ari hananaik ni na Tuhan ta Yesus tu akka na porsea. Na paduahon hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus patuduhon ibana do anak ni debata. Nunga bedi genapi Jesus misi ni debata di Portibion nunga sidung be ulaon na. Dungi borhat ma ibana tu banua kicang. Lapatan na marhiti hananak ni Tuhan Yesus Kristus mangalehon bukti tu Portibion iya Jesus tutudo ibana anak ni debata jala nasian surgo mulak ma ibana tu surgo duk sidung ulaon na di tonga-tonga ni Portibion. Dada pergantian lokasi manang na kosmologi ubay na manaik Jesus tu surgo alay pergantian keberadaan nado manang sering tado change of state sian Portibi na bersifat sementara tu banua gijang ima hangoluan na saliling ni liling jala makna lapatan ni ari hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus na patuluhon ima. Hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus patuduhon na marujung do saluhut ulawan pakobasyon ni Tuhan ta Yesus Kristus di Portibion. Alanido Tuhan ta Yesus Kristus menghubungkan mendelegasikan ulaun parbarita naulioni museng tu akka rasul-rasul manang na akka apostel satu akka misionaris jala sahat mai nang tuhita ruas di huria dohot parhalado di bagasan tikion. Hirana tuluido sa sitong na nabuy berengota ahado lapatan ni ari hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus tungolu ni naporsea di bagasan tikion. So nari masuk mahita tu isi. Hamunak kadongan molo taparohaw nakiningan turpukta di Lukas 24 ayat 44 1 ayat 50 piturboy do taparohaw di si bahwa turpuk jami taon sa sitong na manaringoti taringot tu dua haldo na perjolo ima bahwa dibuha Tuhan Yesus do rohani sisiani laho mangatusi hatani debata laho mangatusi hata natar surati songon na maoldo diatusi nasida na ni padokon ni Tuhan Yesus Kristus ganggu do pikiran ni nasida ganggu do rohani nasida alai dinanang manai Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang dibuka Tuhan Yesus marohani sisiani asa dia tusi nasida hatani debata lapatan na hamunak kadongan
Nunga dibaritahu Yesus tu akka sisianna taringot tu si taunonna. Nunga dibaritahu Yesus tu akka sisianna taringot tu ari hananaikna alai danga pala dia tusi nasida. Jadi marhiteon hamunak kadongan sipata hapena akamang do tamunak kainang molo di bagasan parngulot taon ta contohon majolo songon sisean alana mabiar alana ganggu rohani nasida idu nakingan bana danga pala dia tusi nasida nani padok ni Jesusi boy masa doon nang tuhita di bagasan tikyon hamuna kamang do tamunak kainang molo sipata mabiar hita molo sipata ganggu pikirata molo sipata lomos rohata boy do hita hape songon sisianon dang tatusi akana tarsurat na di padok di bibeli manang naung tatangihon hatani debata manang sipata gabe dang tatusi akka jamita na pinasa ni naposo ni debata anyaha alanunga diterpa akka kekhawatiran manang ketakutan hita di bagasan tikyo. Alanido hamunak kadongan di bagasan partikyanon neng ajar horon na tu hita bolokon akka lomos ni roha bolokon akka biar bolokon ketakutan di bagasan nguluta di bagasan partikyanon jala toktong tapatogu rohata mangulahon na pinasahat di Jesus tuhita di bagasan tikyon jala tahati dakon hanana ni Jesus Kristusi tutusi tutudo ibana naik tu banua gijang hati dakoni di bagasan ngolum jala padau aka biar padau aka lomos dot aka gangguni roha nang pe ta adopi aka situasi namaol di bagasan tikyon. Napaduahon hamunak kadongan tabereng museng di bagasat turpukon ima di pasu-pasu Tuhan Yesus do aka sisiana. Yesus mamasu-masu saluhut sisiana. Yesus mamasu-masu akana porsea di portibion. Di pasu-pasu Tuhan Yesus akka sisiana adorang so tarhicat dope ibana tu madikon portibion. Tarhicat tu banua gijang. Tarhicat do ibana. Jala di bagasan na tarhicat ibana sian tonga-tonga ni portibion. Ditadikon ibana do pasu-pasuna tu akka sisiana nang songoni nang hita di bagasan tikyon. Lapatan na hamunak kanungan di bagasan partikyata nang peditadiko Jesus portibion alay toktong do ibana mangalehon pasu-pasuna. Songo dia do pasu-pasuni tuhadi tuhita. Pasu-pasu na ido na pargogoihon hita marhite toddi ni akka na porsea. Pasu-pasu na ido mabay sonang dolas rohata. Pasu-pasu na ido patau kita mangadopi ragam ni pangujunan. Pasu-pasu na ido panguluhon ha porsiauta dohot pakirimon di rohata. Akka naung majalo. Pasu-pasu sian Kristusi ingot mah unang belomos roham unang be mabiar unang be saitahuton unang be gale-gale unang be madele alay tapatuduhon mapangalahon na denggan marhite pakkatayon nalabok marhite parange natama songot tada naung tarpasu-pasu ngoluta. Jalasay mangulu mahita di bagasan pasu-pasu ni Kristusi.
Jaladung di jalo sisiani pasu-pasu ni Kristusi tung terhidat ibana tu banua gijang. Ahado respon ni akka sisiani. Ahado na dipatupa nasida. Ahado na niulahon ni nasida satok kini. Pitur magodo. Biar ni rohani nasida. Gabe marulupulop matod dini nasida. Jala merlas di roha situ tudo nasida mamuji-muji debata di bagas joronai. On ma dampak pengaruh nih hananak nih Tuhatta Yesus Kristus nang tuhita ruas di HKBP kebayoran lama di bagasan tikion. On ma dampak nih pengaruh hananak nih Tuhatta Yesus Kristus tu akan aporsea di ibana na adong dilihat portibion hatahuto ni nakkiningan lomos ni rohai nakkiningan gabe digati marhite las ni roha jala onma pos ni rohata. Huriani tuhata saunari masuk maita tu konteksta di bagasan partikianon. Ahado pengaruh tungolu taon amang. Ahado pengaruh ni hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tungolu taon inang. Nunga tabege amang do tamunak kainang. Jala takas, jala taboto do hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang. Ima patoguhon hapor syauta dohot bangalehon pasu-pasu tu sude akan haporsia di ibana. Atong onma naing dohonon ni jami taon tuhita. Na parjolo. Holan Yesus mabain haposanmu. Unang be ganggu roham. Unang be lomos roham. Unang be olo hita. Di palidak-lidak portibion. Masayapit do turpukon di zaman si saunari. Na terkikis. Pos di rohani jolmanuang tu debata. Si pata nunga digati jolmai posisi di debata marhite akka artana, marhite akka teknologi, marhite akka ragam ni haulio nadong di portibion na dianggap saluhut na boy mangalehon las di rohana di ibana. Jalan ngalam godang jolmai mardebatahon sinadongan na bahkan di zaman modernon tunglongang doroha adong dope hala Kristen na makaporsiai akka ulaun hahuluman uposan rohana di akka ulaun hadatuon daripada makanguluhon makaporsiai Kristus nama naik tu banua gijang. Uposat dope rohana tu artana daripada tu Tuhani. Jala sudat ibana mangihuton Tuhaning binahin ni akka arta na di portibion. Anggit mahatani Tuhatta gabe jamita na mangulu. Lau papostor rohata patoguhon rohata asa unang gait-gait tabain hapor siyautay. Yang go perdalanan ni ngolu ni na porsia di bagasat partikyanon. Terus do mardalan amang inang. Jala akatan tanganipe terus do ikon ado patay. Baik akatan tangan na do dok. Bahkan akka namanay turohani jolma. Marhite akka pengaruh-pengaruh zaman asala madaw ibana sian debata. Terus do ikon ado patay di bagasan tikyon. Napaduahon namang do tamunak kainang naneng donon ni turpukta tuhita di bagasan tikyon ima. Marlas ni roha mahita mamuji-muji debata. On mas semangat nai baru na menyadarkan hapor siauta di ari hana naik ni
Tuhatta Yesus Kristus. Las doroha di bagasa tikyon boy hitamar pungur ruas di HKBP kebayoran lama. Satau belum ma virus corona. Gabe mabaik kita mabiar. Gabe mabaik kita marminggu di bagas jabuta marsada-sada. Alay merlas di roha mahita di bagasan. Tikyon amang dotamuna kainang jala minarma bohita alania toktong do HP Tuhani mangaramoti hita nang peikon ado patta virus corona kurang lebih setahun di bagasan partikyanon jala memang ikon ado patta dope virus corona varian baru namar haroroan sian India namar haroroan sian Inggris namar haroroan sian Afrika Selatan alay halak naung mestahon paringotan ni ari hananak ni Tuhatta Yesus Kristus dang mabiar ibana di bagasan ngoluna nang pekon memang tetap prokes ikon totong di dalaton jala vaksin 2 kali ikot totong doi dalatonota di bagasan partikyan ini mapatuduhon namarlas di roha duhita mamuji-muji debata napatuluhon na parpudi naneng dohonon ni turpukot tuhita ahado lapatan ni ari hananaik tuhita ima maktahati dakon mahananaik ni Kristusi jalalas ido topik ni ari hananaik di bagasa sadarion amang dota munakainang ima gabe sitidang ini Kristus mahita boharo ganup hala Kristen makatidakon natutu situtu Yesus si Kristus nahehe situtudo ibana marhite peristiwa hananaik ni Yesus tu banua gijang bohado bahenot tama baritahon alay nang dohonon natuhita mang do tamunak kenang unang polalo jahita patorak-torak koni tu akajolma na soolo porseha unang polalo jahita mangalului bukti tu akajolma na bakol porsea. Tungbo hape hita patorak-torak koni tukso tarjalo ni nadeba doi alani bakol ibana makka porseai nang naik Jesus tu banua gijang. Alay adong dona boy patu paot talau makatidakon Jesus Kristus nang manaik tu banua gijang ahamai. Keteladaran ni ngulu hati dakon mah Kristusi marhite keteladanan ni ngulu marhite pangalaho na denggan marhite na mangulaon holong ni roha dohot haporsiaon na tau tiruhan amin martangyang mahita Tuhan debata amanami namarabansa di banua gicang mulai tu pasatami tuhali Tuhan di bagasa tikyon mulai tema Allah nunga ubege haming hatam na badiyeng ina manaringoti taringot tu ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gicang jalan nunga ubege haming be hatam na badiyaon ali Tuhan di nama naik kotu banua gicang di tadi kokodo asa gabe hu hati dakon hami ari hananaik ni marhite pangulaw na denggan marhite parange nami marhite haporsiaw nami sahi pasu-pasu mahatam na badiyaon ali Tuhan asa gabe bui on gabe sulu-sulu di bagasan partodion nami. Pasu-pasu ruas di huriam HKBP kebayoran lama. Pasu-pasu parhalado nangaka padita na mangula di HKBP kebayoran lama ali Tuhan. Jalaleo di hami hahipason. Pargugoy hami ali Tuhan di bagasan ngolu namion. Nang pesipata ikon adopan nami akka hamaulan. Alay marhite na manaringoti pesta ari hananak ni hami di bagasan tikyon gabi adong sada hay baruon di bagasan ngolunam
Sai pasu-pasu mahami ali Tuhan, di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapapung umapeliata, sada A, sada B, doho tu peng mas hakapibe, mare de mahita. Tatayakon ma peliata tuado pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami nunga manaik Yesus Kristus tu habang sana di surgo, habang sana na tumibos yan aka suru-suruan, alani tu ibana mapakirimota, jala porsia mahita tu ibana di sudetik kido namasa. Ayang gohola di tano oddo hita makirim, taulahon maparsuruan ni Tuhan Yesus, margurasa maruhata, mamaritaon barita nauli tu portibion, marhite gulmit ni ngoluta, ay taboto do urupan nito di porbadia do hita, patulutson lomo ni roha ni Tuhata. Alaliboan masodang
nyakon ma peliata, alede bata manami na di Banua Gijang, horo haroran ni saluhut sileleon na denggan, dohot na solibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nileon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gebe uap na usus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pelianon. Pati bulan na rajonmu di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim, asalam tadami godang ni silelon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang na hudul di siamun ni debata. Hasangapon dohot hamuliaon madihoro di saleleng ni lelengna. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung monako jala di pabakit debatahu gabe raja di atas di saluhut. Halongangat do sude dalanmu. Ai di patutorho di rimpu toro ni saluhut. Ala gabe tumibboho sian sasude. Jala maruli goar asa lopit salut uluni tot lau marsob batuho. Jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan. Moliate marohanami tuho ala naung. Diukap ho dalan tu Banua Gijang. Gabi situa ni malipo na mangudion hami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasyanganon. Pay mamarpungu hami tulabungmu. Say pasaut mabagabagam tu akka suruanmu. Leo tu nasida sahala dot hagogoon sian Banua Gijang. Asa marmulia guarmu di Portibion. Saya jari ma akka partohonan di Huriam. Asa hobar tulomo ni roham akka aturan. Pamicangon dohot panugunoguon naniaturhon ni nasida di Huriam. Say gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monak kuriami. Lehon hapistarat sian Banua Gijang tu akka iduk nami. Tu akka padita guru doh tu akka situa asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajaonmu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha hami manguloi dohot mangihutokko. Pahot marohanami tuho asa huhati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Say payan mahatam doho damem di Huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alay di Banua Gijang di Labung Mido. Say ramoti mana manggonggomi hami doho raja doho suruan na pinabakitna. Leo tunasida hapistara sian Banua Gijang dot uduk ni roha. Asa dohot nasida manguloi paretam. Pasu-pasu masalut parpunguan ni hala Kristen. Say homa dongan ni nasida. Jupa marpungu di gareja di parsikolaan nang pedi bagas nabe. Say lam lokangi siak kami dosa sude napasorato kami di hasyanganon. Asalam balunguk kami paimahon harorom. Mangalap hami tulabung ni amai. Amin alia manami na di Banua Gijang sa pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon sung na di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami sunggup panesa nami di dosa ni dongan mardosa Tuhan. Una kami tugitu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
mahamudi bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur hormadamena tu todim. Amin. Horas madihita salhutna.